Soy el barítono Shin Jiok del Coro Gracias, la canción que le deleitaremos, el camino que me dirijo toda mi vida. La letra de esta canción, Stefford, en el barco, había perdido a su familia y era el momento realmente más triste. El camino que voy toda mi vida siempre me dio el paz. Apareció como el río, mi alma está en tranquilidad. Estamos en paz cuando hay buenas cosas, pero cuando viene la dificultad y va moviendo nuestro corazón, igual estamos en paz porque Dios siempre está con nosotros. Apoyado en ese Dios, nosotros siempre disfrutamos de la paz. Dios que siempre está con nosotros, lo alabamos. 내 평생에 가는 길 순탄하여 늘 잔잔한 강 같은지 큰 풍파로 무섭고 어렵든지 나의 영혼은 늘 편하다. 내 영혼 평안해. 내 영혼, 내 영혼 평안해. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but all is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh Vamos a darle un gran aplauso al coro. Gracias. Realmente uno halla la gracia cuando estando en el público oímos al coro Gracias, pero en el escenario también sentimos todos los nervios, estamos sintiendo la ansiedad y estamos felices. Podemos oír la mejor música del mundo, que es del coro, y estamos felices por ello. Dios a nosotros nos ha dado un testimonio precioso. Más que ello, tenemos algo más precioso que ello, que es, tenemos la palabra de Dios. Dios, la palabra que nos quiere decir a nosotros, vamos a oír. El pastor Oxpar vendrá para anunciarnos la palabra. Imaynalla kasankichis? Kunaña wirisunchis palabrata. Hechos 15 t'aqayninpi qhawarisunchis. Hechos 15 t'aqayninpi 11 chiqllayninta. Pedrowan Juanwan Salomonqa corredornin nisqapi kasarqanku purirej suchu runataq paykunamanta mana kacharikurqankuchu runasqa mayta t'ukuspa imata hina chayman tantakamurqanku. Chanta Pedro chayta rikuspa paykunata nerqa israelitas imaraykutaq kay hinata t'ukusankichikri imaraykutaq kay hinatapuni qhawaykuri ichapis qankunaqa yuyasankichik atiyniyuqwan chayri k'acha runas kasqaykurayku kay runata puririchisqaykuta. Abrahampaq Diosnin Isaacpata Jacobtapta ñawpa tatasninchikpata ima kamachin Jesusta churarqa may hatunman qhawasqa kananpaq qankunari payta haywaykurqankichik kamachiqkunaman wañuchisqa kananpaq Pilatoqpaq ñawpaqinpitaq qhisacharqankichik Jesusta kacharipuyta munasaqtinpis mana munarqankichikchu qankunaqa qhisacharqankichik mana huchayuq chiqan ruwaqta cuentanmantaq ñak'arinaykichik huk runa wañuchi suwa kacharichisqa kananta ajinata qankunaqa wañuchirqankichik kawsayta quqta Diosri paytaqa wañusqamanta kawsarichimurqa ñuqaykutaq chay rikusqaykuta testigos hina willayku. Señor Jesuspaq sutinpi creesqankurayku kikin Jesús kay runataqa puririchirqa pitachus qankuna rikunkichik riqsinkichiktaq chayta Jesuspi creesqankurayku ñawpaqaykichikpi kay runaqa puririsan. Kunanqa yawar masis ñuqa yachani Jesusta wañuchispaqa mana yacharqankichikchu imatachus ruwasqaykichikta nillataq kamachiqkunakichikpis uñayña Dios tukuy profetastapis siminaqta willarqa Cristo ñak'arinanta chaytaqa Dios hunt'arqa. Chayrayku Diosman kutirikuychik Jesuspi creespa huchasniykichik pampachasqa kananpaq. Diosmanta pacha kallpa hamuqtin allin kawsay kananpaq Cristota kachamunanpaqtaq pimantachus qankunaman willasqaña karqa chay Jesustamin. Payqa hanaq pachallapiraq qhipakunqa Dios watiqmanta tukuy imasta musuq yachinankama chaymanta Diospaq akllasqa profetasnintaq unaymantapacha willarqa. Ajinata Moisespis nillarqataq Señor Diosniykichik huk profeta hatarichinqa wawqisniykichik ukhumanta ñuqatataq hina payta kasunkichik tukuy ima nisqanpi. Pillapis chay profeta nisqanta mana kasuqqa Diospaq akllasqasninmanta wisch'usqa kanqa nispa. Kay p'unchaykunamantapacha ñawpaqtaña tukuy profetas willarqanku Samuelmanta qallarispa hinallataq paypaq qhipanta hamuqkunapis. Qankunaqa profetaspaq wawasnin kankichej, hap'irqankichejtaq tatasniykichejwan Diospata tratota ruwasqanta. Payqa Abrahamman nerqa: Qanpaq mirayniykichejpi kay pachapi tukuy runas bendecisqa kanqanku, nispa. Chayrayku Diospaq kamachin Jesusta kawsarichimuspa qankunamanraj ñawpaqta kachamurqa. Bendecisqa kanaykichejpaq sapa uj sajra kawsayniykichejmanta Diosman kutirikuspa. Kaykama ñawirisunchis. Kunan p'unchay ñuqanchis Pedro willasawanchis imaynatachus cojota hampisqa chay Hermosa punkupi. Kaytaqa mana Pedrollachu hampirqa chay cojota, chantapis Jesucristo kawsarisaspa Pedropi llank'arirqa, chayta niymunan. Ñuqanchis waynukusta yachachispa chantapis waynukusta apaykachaspa ñuqa kay Biblia niqta yachaqani imachus allin kasqanta kay sunqumanta pacha chiqatapuni sunqunchispi sunqunchismanta lluqsin imaynatachus sunqunchispi kasan hina lluqsisan chayqa sumaqpuni kasan ima sunquyuqchus kasanchis ima sunqutachus hap'inchis chayrayku chay wira awichuy Juan nerqa chay examen clínico tukukapunña chay hampiqta chay burley úlcera hampimanta kunankama nichu nisuma kay hampi kasqanta kayqa hampi kasan hinapis hinata qhawarisanku unqusqasta kay quriq hampiswan kayqa sumaqmantapuni kasan chay hilo HO niwarqayku pruebas ruwanaykuta chaywan. Ñuqayku chay gobierno runaswan parlarqayku paykunataq niwarqayku phisqa pacientesniyku tiyan kay úlcera burlinwan wakinkunataq nisanku mana paykunaman gustanchu imaynatachus ninaykuta paykunaqta tiyan donacionesnin hawamanta chiqatapuni chay hallp'aman yaykunchik chayqa manchay phutiypuni kasan chay achachiqa chay unqusqasta qhawarirqa kayqa mana uj hampichu kasan sinoqa uj hampi kasan qurasmanta ruwasqa chayqa mana ilegalchu kasan apaykachananchisqa chantapis ñawpaqpi kasan kay hampiqa chay anciano Juan ashkha runasta kaywan thaniyachirqa kunan kutipipis presidente Llambiamanta hamurqa ñuqaykutaq aparqayku chay awki Juan nisqa chayman chaypitaq chay doctor chay presidenteqa doctorninwan hamurqa chay doctorqa mana allintachu qhawarirqa chay doctortaqa payqa hinata hinata nispa ruwasarqa chantapis kusunqa manchay llawchu kasan mana kallpayuq chaypi manchayta doctor mancharikurqa mana radiografiantapis qhawarirqachu ni imata apaykachurqachu chay kusuykiqa llawchu nisarqa chay presidenteqa chay khusu pulmón nisqa manchay llawchu kasarqa ashkha watasta kayqa pakasqa kashan chay presidenteqa chayta willaman chayqa unqusqa kasqanta willaman chayqa chay pantachinmancha candidaturasta kaytaqa chay presidentella doctorninwan yachan Chayrayku chay doctor Juan hap'itawan makimanta casi payqa wikch'ukurqa chayta qhawarispa. Payman recetasqanku chay hampita chay presidentetaq payman nirqa ñawpaq killata niraq tukukusaqtin willanawayki tiyan kay hampi mana tukukusunanpaq nispa. Ama qanqa llakikuychu doctorpaq Juanpaq wasinman risaq chaymanta urqhusaq apachimusqayki. Chayrayku chay presidente manchay kusisqa ripurqa uj killa chay uhyasqanmanta allintapuni pay aychanta thaniyasarqa chiqatapuni kayqa atikun. Kay ensayo clínico ruwakun kayqa mana atikuspa hina Etiopiapi África suyupi chay gobierno chaypi ñuqayku uj eventota ruwarqayku chay gobiernota ñuqaykuta niwarqayku mana hayk'aqpis kay evento internacionalta ruwaykuchu aywayej hamuchun chantapis yanapawayku nispa paykuna mañasarqanku. Ñuqayku kachasarqayku pastor Pabuchuta kacharqayku chaypi 1400 waynukusta estudiantesta tantarqayku chantapis kacharqayku chay eventoman. Chay evento aywayejmantaqa manchay k'achamantapuni Etiopiapi tukurqa pero WHO kay unquyqa ujina kasan q'uñi lugarespi chaypi Etiopía suyupi chay responsablewan tinkurqayku chay anciano Juanqa payqa willasqaña imaynatachus thaniyachisqanta chay quri hampiswan paykuna yacharqanku ña imaynatachus hampinankuta paykunataq ordenta qowarqayku chay ensayo clínicota ruwanaykupaq kayqa sumaqmantapuni kasarqa Dios chaypi kasarqa alcalde Abisag llaqtamanta payqa nirqa mana presidente kananta chay capital Costa Marfilmanta payqa alcalde hinalla chay llaqtapi kasarqa. Payqa hamurqa Corea suyuman Corea suyupi pay salvacionta hap'irqa ñuqa chayman rirqani chaypi uj reyta hina ñuqataqa manchaytapuni k'achata qhawarisawarqanku pero chay Abisa llaqtapi paykunaqa yanapawasqayku sumaqmantapuni kay ensayo clínicota manchay karu kasharqa kanpis chayqa. Ñuqa riqsini sumaqta uj runata pay phikichiri kasan chay ensayo clínicamanta. Kayqa niraq hampichu kanpis chay ensayo clínicata ruwasanku niraq tukuchasankuchu qankuna amaraq imatapis ninaykichischu tiyan nispa nirqanku. África suyupi tukuy unquykunas hampikuy atin kay niqta Diospaq ñawpaqinpi manchaytapuni pacha qusayku. Chay tobiolwanpis manchayta sumaqtapuni qhawariyku. Chantapis manchay ñak'ariypi kasarqayku runas pantasqankurayku pero Diospaq gracianrayku kayqa sumaqmanta ririsan. Chay WHO nisawayku hamuychis chay informeykichista quq nispa. Kunan mana tiempo kanchu chay informeta apanapaq. Chay achachi Juanqa pay parlarisan imayna efectotachus kay hampi qunqa chaymanta. Wakinkunataq antibióticota apaykachasanku chay unquyta wañuchinankupaq pero Diosqa chay qurasllawan hatun kallpawan atipachiwanchis unquyta. Chantapis sumaqmantapuni kasan kay hampiqa. Chay unquyqa manchay millay kasan chay unquyqa pero Dios ñuqanchis chawpipi kasan ñuqanchis ruwasqanchista qhawarispa sumaqmantapuni kaytaqa k'achatapuni qhawarisqa kasan. Ñuqanchis kunan paqarinpi ñawirinchis Pedro librota Pedromanta kay Hechos libropi Jesús ch'aqatasqa karqa chaypi payta qhatisarqanku qan discípulo kanki Jesuspata mana mana nispa kinsa kutita payqa Qhesacharqa. Chaymanta Jesucristo ch'aqatasqa wañun. Jesús wañusqanmanta kinsa p'unchaymanta kawsarimun. Pedrori manaña qhatiy munarqachu Jesucristota. Ñuqa kinsa kutita ñuqaqa mana riqsinichu nini Jesusta, imayna ñuqa hina apóstol kayman nispa. Ari ñuqanchispis kay evangelio obrata ruwanchis ujina kasan kay supaymantaqa chantapis chantapis ñuqanchista chayqa manchaytapuni torearsawanchis. Pero kay evangelio obrata ruwaspa askha runas tiyan hinata chayta qhawarispa saqey munasanku. Mana atikuspa hinan kanpis, pero Dios ñuqanchiswan khuska kasan. Qankuna yachankichischu imachus kasqanta Pedromanta chaymanta pacha? Jesucristo kawsarimun, chantapis hamun ñawpaqinman. Pedro, Pedroqa wakin kutininman karqa, taqa llank'aykunman karqa, hina kasama karqa. Pero Pedro Jesús chimpaykurqa chaypi kawsarimusqanmanta payqa titi pacha kasarqa. Chayrayku Jesús ripusqanmanta imatataq Pedro t'ukurirqa? Imayna ñuqa apostolnin kayman nispa. Kinsa kutita mana riqsinichu nini, mana ñuqa apostolchu kayman. Astawan allin ñuqa chawllaq rinay. Ñuqa chawlla hap'iq kani, imayna ñuqa discipulonqa kayman ñuqaqa chawlla hap'iq kani nispa. Tukuypis chaypi chawlla hap'iq kasanku runasqa. Pedro qan imata nisanki? Jesús kawsarimun chayta ñuqanchis ninanchis tiyan, imayna qan chawlla hap'iq rinki nispa ninanku karqa. Pero ma ujllapis karqachu chayta niqa, ñuqapis ñuqapis paykuna qhatirqanku paytaqa. Jesucristo chay paqarinpi sut'iyayninpi rirqa, chay Pedro maypichus chawllayasarqa chayman rirqa. Ima nirqachus Jesús yachankichischu? A ver, kunan qhawarisunchis, a ver, chawllata hap'iy atinkichu nispa. Ma yachanchis hinatachus Jesús nin, mana chaytaqa. Chaytapis sut'iyaynin karqa, tutan paykuna chawllaq kanku. Ch'isi mana uj chawllallatapis paykuna hap'isqankuchu. Chantapis Jesús waturirqa paykunata, hap'inkichikchu uj chawllatapis mana kanchu nispa. Chaymanta payqa pisillaman nirqa chay reta, chay ch'ipata watiqmanta chuqaykuy quchaman nispa. Pero chay chawllasqa pakasqa kasarqanku. Chay chawllasqa yachanku chay ch'ipata chuqaykusqanta. Paykuna chaypi pakasqa kasarqanku. Chantapis chay Jesús nisqanman hina chay ch'ipata pay kachaykurqa chaypi askha chawllasta hap'irqa. Chantapis paykuna chay wichayta wicharirqanku, chaypi wayk'usqanku t'antata t'antawan ima Jesús wakichisqa desayunuta. Cheqatapuni kay evangelio obrata ruwaspa supayqa qhawarichiwanchis, saqewanchis chantapis libre llakiykunasta. Ñuqa ashkha kutita ñuqa kayta saqey munarqani. 1962 watapi ñuqa salvacionta hap'ikurqani. Chaymanta pasarqoña 61 watas. Ñuqayku ñuqa imaynata kay evangeliota predicasaq nispa nirqani, mana ñuqa atinichu nispa. Ñuqa cheqatapuni mana sino atiyniyuqchu karqani, mana atikuq hina karqa, chantapis hinapi ñuqa saqey munarqani, kaypipis hina tukukapun manaña atinichu nispa sapa kuti saqey munarqani kay evangeliotaqa. Pero kay salvación ñuqa hap'isqayta mana ñuqa kayta t'aqay atiymanchu. Kayqa kaytaqa manapuni ñuqa negay atisanichu. Ñuqa hina runalla kani manchayta llimphu saqiwan. Ñuqa chaypi mana makiy kachariy atirqanichu. Ni pipis ñuqata riqsiwaqchu. Ñuqa Bibliata llata ñawiriq kani chantapis oraq kani, hinamanta llank'arirqa Diosqa. Ñuqa Bibliata ñawirisaqtiy mana karqachu pipis kay palabrata riqsisqa kay Biblia ukhupiqa. Pastores hatun iglesiasmanta paykunawan ñuqa parlarsani, paykunaqa mana riqsirqankuchu kay evangeliotaqa. Chantapis tiyan runas salvacionta hap'iqkuna manchayta paykunaqa t'ukurinku. Imaynataqa jinamanta parlariwaq Bibliamanta nispa nisanku. Ñuqanchis qhawarinchis Dios imatachus ruwasqanta chayqa aychanchispaq mana ruwanchischu ñuqanchis atiyniyuq kasqanchisraykuchu. Sinoqa kay feypi creespa, Señorpi creespa ñuqa kay ñuqanchis kayta ruway atinchis. Pedro chay templo hermosaman rirqa chay cojota qhawariq, chay rato chay sut'iyayninpi payqa Jesucristowan desayunarqaña. Jesús imatataq nirqa payman? Simón Jonaspaq wawan, qan munawankichu astawan kaykunamanta? Señor qan yachanki nispa. Chantantapis nirqa corderosniyta michipuway nispa, corderosniyta michipuway nispa Jesús payman encargarqa. Kayqa mana Pedroj ningrinmanta lluqsirqachu. Chayrayku payqa chay qhapanaman wicharirqa, chaypi cojota qhawarirqa. Pedro hatarin, chantapis makinmanta hap'in, phulluykita uqhariytawan qan puriy nispa nirqa. Pedropis mancharikurqa. Runaqa chay runaqa qhawarirqa chaychu chay cojo nispa, ari ari pay nispa, imaynata pay sayari, imaynata phinkiykachasan nispa qhawarirqa runa chay cojotaqa. Payqa phinkirirqa haqaymanta kayman, chantapis Pedro khuskanman hamurqa, runaqa Pedrota qhawarisarqa. Israel runas mana hampinchischu payta atiyninchwanqa, payqa mana ñawisninchata ñuqanchispitu churarqa. Jesucristo Nazaretqa Nazaretmanta chay chiqan yachin kay runataqa. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Ñuqanchis huchanchismanta llimphuchasqa kanchis, Jesús llimphuchawanchis tukuy chaymanta. Chayrayku manchay kusiypi Jesuswan khuska kasanchis. Chantapis Jesucristo llimphuchawan huchasniyta, pay chanta ñuqawan khuska kasan, chanta pay llank'arin ñuqapi. Chaypi t'ukuriychis. Uja wicha tinkurqa wawan Seulman rirqa. Mama qan manchayta ñak'arinki nispa, hinataq chay waynukuqa mamaman qullqita apachirqa. Mama chay qullqita hap'ispa, manachu qullqita apachimun, chayqa uj papella kayqa nispa pay qhawarisarqa. Payqa qullqita apachimusqayki nirqa, hinata cartapi qillqamuwarqa, pero payqa mana qullqita apachimuwanchu, sinoqa uj papellata. Hinata payqa manchay ñak'ariypi kasarqa, sapa killa payqa, sapa killa wawanqa qullqita apachirqa, pero chay qullqimanta lugarninpi papelta payqa apachiqka. Imaraykutaq pay niwan qullqita apachimusqayki nispa, chantapis papellata apachimuwan, imarayku hina ruwan nispa, chantapis wawan chayarqa uj watamanta. Imamantaq manchay ñak'ariypi phutiyta tiyasarqa. Mamay, imayrayku qan hina tiyanki nispa nirqa. Qan nirqanki qullqita apachimunawaykita, chantapis papella apachimuwanki, mayman chay papel churanki qan nispa waturqa. Chuqayta munarqani pero mana chuqanichu nispa pay nisarqa. Chay alfombra urapi kasan nispa. Chayman papelmanta chay alfombra ukhumanta uramanta urqhuspa, mamay kayqa qullqi nispa nisarqa, ama chayta niwaychu nispa. Mana reypaq sellullampis kanchik, mana kay qullqi kanman nispa. Mamay kay qullqi kashan, cheque sutiyuq kasan nispa. Ama qan chayta niwaychu, imaynata kaywan imatapis rantisuman, mana atikunmanchu nispa. Chanta mamanta bancoman aparqa, chantapis chequeta qhawarichirqa, y chay qullqi chay chequemanta asqha qullqita qusarqanku, payqa mana chayta yacharqachu. Runa mas kayta qhawarin chayqa Papella kashan, pero chantapis qullqillataj kasan. Chay cheque kasan astawan hatun billetemanta kasan. Ñuqanchis Jesucristota hap'inchis sunqunchispi ñuqanchis chayllata ruwanchis chayhinapi chay hucha perdonasqa huchamanta perdonasqa kanchis. Chayta Jesucristo ñuqanchisman quwanchis. Kay huchamanta perdonasqa kaspa Jesuswan tinkusunchis, Jesuswan ujlla kasun chayqa Jesus hatunmanta llank'arinqa ñuqanchispi. Chantapis chay hatun atiy ñuqanchispi lluqsirinqa. Ñuqaypata mana atiyniy kanchu thaniyachinaypaq runataqa, pero ñuqa orani chayqa ñuqa qhawarini runata sumaq thaniyasqanta. Chayqa mana ñuqaypaq atiyniychu, mana chay atiy kapuwanchu ñuqaypata, pero Jesús Dios sumaq hatun atiyniyuq kasan, mana ima ch'ampapis paypaq kashanchu thaniyachinawanchispaq, chayrayku Jesuspi creespa kay pecado kay huchamanta llimphuchasqa kaspa kay kawsaypipis askha askha ima tiyan mana ñuqanchis t'ukurillanchishpischu chayqa lluqsirimushan hinata pastores predicanankupaq paykuna mask'arinku versiculosta o ch'ijnista paykuna chayta predicasanku ñuqa Genesismanta Apocalipsiskama ñawirini pisimanta pisi uj kutita iskay kuti kinsa kuti tawa kuti chunka kuti iskay chunka kutita ñuqa ñawirini jinamanta ñuqa ñawirini chayqa Biblia ukhupi chayni chaypi kasan chayqa mana wiñay kawsayllachu kasan ñuqanchis chay Jesusmanta chayta ñuqanchis hap'iq chayanchis. Runa masis kay hucha chawpipi chinkasqa kasankichis chantapis chay huchamanta allin phuchasqa kankichis manchay kusisqa chayrayku kasankichis chantapis ñuqayku Jesucristota hap'inchis sunqunchispi kasan pay kay huchata llimphuchawanchis chay Señor Jesucristoqa Lazarotapis pay kawsarichin chantapis hampin leprososta chantapis hampillantaq cojota chantapis ciegota hampiyta atillantaq qankuna chayrayku Jesuspi creenkichis chayqa chay perdón de pecadota tarinkichis chay ratopi Jesús yaykun qankunaman. Ñuqa mana allin runachu kani mana hatun mana atiyniyuqchu kani pero ñuqa ukhupi Jesús kasan ñuqaqa mana pipis kani pero ñuqa ñuqaypaq ukhuypi kasan Jesús Jesús chayrayku chay ima unquytapis thaniyachiy atinman Jesús ima ch'ampatapis pay allinyachiy atinman Jesús ñuqata yanapayta atiwan kunan ñuqanchis jinamanta kay fe wiñarin chayqa qallariyninpi Jesuspi creenchis chayqa qallariyninpi t'ukurirqanchis allin kasqanchista chantapis allin tiyananchista pero perdón de pecado tarisqayman pacha ah ñuqa yacharqani tarisqayta chay perdón de pecadota chantapis mana allin yacharqanichu Jesús ñuqanchispi kasqanta Jesús ñuqanchispi kasan chayqa 2000 wata qhipataña payqa kikillanpuni kasan ima llakiypipis ima ch'ampapipis Jesús yanapawan chanta ñuqa chaywan atipay atini chay ch'ampata. Pedro ima nirqataq imaynatataq qankuna ñawisniykichista churankichis ñuqaykuq atiyninpi mana ñuqa ukhupi Jesús kasan Jesús llank'arin ñuqa runa masis hinachá kasan cheqapunichari ñuqanchisqa ima unquytapis qallariyninpi ñuqanchis luzllata hap'irichik kanchis kunan p'unchaypi mana hap'ichillanchischu chay luztaqa sino chantapis calefaccionta chaymanta electricidadwan tukuy imata chayta ruwasanchis chay electricidad tukuy imata ruway atin ñuqanchis televisor hap'ichiy atinchis tukuy chayta ñuqanchis ruwarisanchis. Chay chay electricidad chamun chayqa tukuy ima k'ancharin pero Jesucristoqta atiynin astawan hatun electricidadmanta kasan wakin electrocutakunku chayqa way mancharikunku pero Jinata paykuna mana allin apaykachankuchu, pero sumajtachu apaykachankuman chay electricidadta chayqa, sumajmantacha karisaman kay kawsayqa, chantapis allinpi tiyakusuman. Qankunapis Jesús pampachan pecadosniyta nispa ama jinallata t'ukuriychischu, sinoqa Pedro Jesucristo gracias Jesucristo nejta mana ima atiyniyuq karqa Pedroqa, mana pay thaniyachiy atinmanchu karqa cojotaqa, pero pay ukhupi Jesucristo kasarqa, paypata sonqonpi karqa chay chay Jesuspaj atiyninwan thaniyachiyta, chantapis chay cojo sayarerqa. Israel imaraykutaq qankuna ñuqaykuta qhawariwayku, mana ñuqayku paykunata atiyniykuwanchu thaniyachiyku, nispa nisarqaku. Jesús payta thanichin, mana ñuqachu, nisan Pedroqa. Chay Señor Jesucristo ñuqa ukhupi kasan, mayk'a kutipis kachu, feynin kanqa Jesuspi creenanpajqa, chayta qhawariy atin. Jinamanta qhawarinqanku, jinata Pedro nisan. Ñuqanchis kawsayninchis ukhupi qhawariyta atini waranqa watasta Dios ñuqapaj llank'arisqanta, ñuqa salvación hap'isqaymanta ñuqa mana allintachu tiyarqani, Apcotonpi tarikurqani, Champalipi, cuartelman rispa, chanta cuartelman lluqsimuytawan Quinchonpi ñuqa tiyarqani, mana ñuqaypata uj phisullaypis karqachu. Chantapis Diospaj gracianrayku wasita tarirqani, chaypis chinkarillarqataq, chantapis watiqmanta Dios ñanta kicharillarqataq llank'anaypaq. Tukuy ima Jesús kapusqanmanta, chantapis ñuqa chayta hap'ichayllarqanitaq, hina ñuqa kunan t'ukurini. Ñuqa wajyarqani pastorta iglesiasmanta oracionmanta reunión ruwanaykupaj, ñawpajmanta ñuqa t'ukurej kani chaypi chay tiempopi manchayta ñuqayku oraj kayku, kunanqa kunanqa juch'iyapun chay tiempo oracionmantaqa, ch'isi tukuy pastoresta tantayku iglesiamanta chantapis orasarqayku paykunawan, kunan kaymanta ñawpajmi ayunasaqku askhata oraymunayku, iglesianchisqa astawan allin yachanqa, chantapis lliphirenqa, hina ñuqa t'ukurisani, salvación hap'isqaymanpacha wisaypis mana allin kasarqa, sonqoypis mana allin kasarqa, hina ch'ampa kasarqa, chantapis qolqe tukukaporqa, chaypi mikhuypis tukukaporqa cheqatapuni, jinapi Dios ñanta kicharerqa ñuqayku ñawpaqeykupi, chayqa sumajmantapuni kasarqa. Chayrayku runa masis chay gracia manchay k'acha graciapuni, kunanqa iglesianchispi pipis maypis chay perdón de pecadota tareqa Jesusta hap'isan. Chaypi t'ukurinchis chayqa, chay electricidad imaynata hap'ichiy atinman kay k'anchayta mana entiendey atinchischu. Chay electricidadwan ñuqanchis hap'ichirqanchis luzllata, chantapis chay electricidadwan ñuqanchisqa chanta t'impuchkayku mikhuyta, apamurqayku huk maquinata calefaccionta, chantapis aire acondicionadorta, televisorta. Pisimanta pisi chay electricidad tukuy imapi apaykachakusarqa. Wawqi masis Dios qankunata ñuqanchista wañuchiwanchis chayqa, ah chay calefaccionta chay electricidadwan q'uñirinqacha. Imaraykutaq ch'ampay tiyan, imaraykutaq sayk'usqa kasani? Ah, Dios hina saqiwan ñuqa Jesucristota wajyanaypaj. Ñuqayku huch'i kasaqtiyku Dios askha tiempo karqa oranaykupaj. Chantapis karqa tiempo chaypi mikhuy tukukapuj, chantapis chay yachachina wasi misionerata ruwaj kayku, mana mikhuyniyku karqachu, tan yachaqkunapis askha hamuq kanku, manchaytapuni gastarerqayku mikhuypi. Chiqatapuni askha kutita mikhunapis tukukaporqa chayrayku, mikhuj kayku aylluykuwan chayqa mana mikhuy tukukuqchu. Chaypi karqanku chunka 15 seminaris. Paykunapis llarqhaypi kasarqanku. Wawasniyta nerqani, Onso, qampis llarqhaypi tapasarinayki tiyan, nispa. Jinapi Diosta mask'ay qallarerqayku. Diospi apoyakuwayku. Diospi apoyakuspaqa Dios kawsarisan ñuqanchis ukhupi, ñuqanchis qhawarinchis imatachus pay llank'asqanta. Kayqa sumajmantapuni glorioso, sumajmantapuni kasan. Ñawpajta askha juchayoj kasarqayku, chantapis t'ukurej kayku Jesucristollata necesitayku chay juchamanta perdonanawaykupaj. Jesús chantapis Jesusta ñuqanchis necesitanchis wawasta uywanapaj. Sinchi jatunmantapuni kasan ujinayaj Jesuswanchu mana Jesuswanchu wawasta uyway. Qallarini qallarinipi chay autor nisqa chay tukuy rerqayku pusanman matrimonioypis. Onso wawayqa onllu wawaywan qhari wawaywan sapan kasarqanku Seulpi. Chay rato primera de secundariapi mana allin ñuqa chayta yuyanichu. Kuraj wawayta wisan nanarqa, Onso sullk'a wawaytaj qallarerqa pay qhelqayta uj cartata. Tatay, mamay, qankuna jatun campañapi pusanpi ruwasankichis, chantapis supay llank'arin, chanta unllu onqosqa kasarqa, manchay wisa nanaywan pay kasarqa, chantapis ñuqayku orasarqayku. Tata Dios 12 phaniña pasarpayan, jinapis Dios gracianta quwayku, kunanqa kuraj kajniy puñusan. Tatay, kunanqa allin chay campañata qan ruwariy nispa pay chay cartata apachimuwarqa. Chantapis wawasniykuqa cheqatapuni paykuna qhawarinku ñak'ariyta, jinapi paykuna Diosman oranku, jinapi Dios onllutapis yanapan. Chay recuerdo manchay vivo kasan ñuqapi. Nichus wisa nanaman karqa chayqa onso chayta qhawarinmanchu karqa nisino. Mana tatan kasarqachu, mana maman, chantapis mana qolqen kasarqachu, ni imaymanamanta atikuj jina karqachu, sinoqa Señorllapi oraj kayku. Oraspa wawayqa chay nanaymanta thaniyarqa. Jinamanta wawasqa yachaqaj kanku kay fe kawsayta. Yachaqaj kanku kay Diospi apoyanakunankupaj. Paykuna qhawarirqanku imaynachus Dios kawsarisaspa Diosqa llank'arin ñuqanchispi. Uj electricidadqa tukuy imata ruwan, imaynata jina ruwan? Señor Jesucristo wasinchis ukhupi kanqa chayqa, payqa allinyachin juchasta, onqoykunasta, imapis kachun ch'ampaqa, ima llakiypis kachun chayqa, Jesucristo nejta kay ruwakusan chayqa sumajmantapuni kasan. Askha pastores salvacionta tarikunku juchasninkumanta llimphuchasqa llimphuchachikunku. Payqa fewan thaskirinanku tiyan, pero wakinkunaqa aychay munayninkuman jina ririsanku. Chantapis kaypi imatataq nisan Pedro? Mana thaniyaykuchu kay runataqa atiyniykuwan, imarayku qankuna ñawisniykita churankichis ñuqaykupi nispa. Kay cojoqa mana ñuqanejtachu payqa sayarin, sinoqa Jesucristoman Jesucristorayku payqa sayarin. Qanqa Jesuspi creespa, si qan creenki pecadota tarisqaykita, mana payqa pampachanchu pecadollata Señorqa. Chantapis uj junu tukuy imata pay ruwarisan jinamanta. Chayrayku Dios wakinkunapi quwanchis ñak'ariyta ñuqanchisman, chantapis quwanchis phutiyta, chantapis mikhuy faltanapaj, chantapis ruwasan ñuqanchis mana allin kananchispaj. Manchay ñak'ariy tiyan chayta qhawarisanchis chayqa. Pipis maypis kachun chay runa astawan allin kasan Jesucristopi apoyakuna. Cheqatapuni Jesucristoqa pampacharqa juchasninchista, chantapis thaniyachiwanchis. Jinapis qolqe mana kanchu chay chayta junt'anqa. Mana sino chayta Jesús ruwaspa hinanchu, pero sumaqmantapuni Dios tukuy chayta ñuqanchisniqta ruwan. 68 watapi ñuqa cuartelmanta lluqsirqani, 15 killata wasipi tiyasarqani. Tataytaqa hallp'a llank'aq karqa, mana atikunchu chayqa. Ñuqapis campoman tatayta yanapaq rirqani. Tatayqa yachasqaña karqa tarpuyman, chay rastrillo pay apaykachasqanqa sumaq karisarqa. Ñuqa hallp'ata llank'arikani kanpis, mana atiqchu kani allin ruwayta. Chantapis ñuqa waynalla karqani, hinapipis kay aychayqa manchay sayk'usqa kasarqa. Ñuqa 15 killata wasipi kasarqani, chay 15 killa kasaspa wasipi ñuqa riq kani llank'aq tataywan chayqa, kutirimuytawan ñuqa predicaq rinay karqa. Ñuqa rinay karqa, pero wasiman chaytawan ñuqa puñurpayaq kani 15 killa kasaspa, 15 killamanta wasimanta lluqsirqani. Chantapis chay Apcoton llaqtaman rirqani, chay ratumantapacha. Karqa huk misionero Jem sutiyuq. Chay Universidad Seúl kasankuna chayqa huk corralla karqa. Chay ch'usaq hallp'apitaq ñuqayku churarqayku huk tiendata, chaypi wawas phullarisarqanku. Kunanqa chay pacha chay estadionta mañakurqayku, pero mana atikuchu chay ratupi chay misionero waqyamuwarqa. Ñuqayku runasllapaq kay campañata ruwayku, chantapis wawa phullasarqanku. Chay muyninpi wawas phullasarqankupuni. Qan hamuy kayman, chaytapis chay horario chawpipi, nichu qan Bibliata ñawiriyta munawaq wawaswan khuska. Ñuqa rirqani huk semana junt'ata ñuqa yanaparqani chaypi. Chay misionero James niwarqa ñuqa sumaq kallparikusqayta, chantapis $15 ñuqaman quwarqa. Chay $15wan ñuqa rirqani Kimchonman wasita tariq mask'aq. Chay ratupi mana ñuqa yacharqanichu hayk'achus wasi costasqantapis. Chantapis mañawaq kanku 7 phani dolaresta. Chantapis ñuqa Kimchu llaqtaman rirqani, chantapis nirqani, Dios haqaypi tiyan huk sastrería, chaypi tiyan huk bar, chantapis chaypi tiyan huk librería. Runasmanpis mana creqkunaman qan qunki tukuy imata, Señor ñuqamanpis huk tiendata quway. Dios ñuqaman quwarqa feyta wasi qunawanta, mana pipis karqachu yanapawaq ni pipis riqsiwaq kaqchu. Chayrayku huk kuti Kimchuman hamuspa ñuqaqa Apcotonmanta rirqani Monte ukhuman, chaymantapis chay Copchaman rirqani, chay ñuqaq laduypi kasarqa huk inglés kasarqa chaypi. Atinin coreanoqta chantapis chay inglés atiniyuq kikillan kaspinarqa. Ñuqayku parlarispa risarqayku, qanqa maymanta kanki? Ah, ñuqa inglés kani nispa pay niwarqa. Imaynapi hamunki? Ah, ñuqa misionero hamuni nispa. Kunan mayman risanki nispa. Ah, ñuqa turismo ruwasani nispa niwarqa ñuqa. Viaje evangelístico nispa waturqani. Mana viajashallani nispa payqa, ñuqa manchay phiñarikurqani. Kay misioneroqa manchay corrupto kasan nispa. Imaynata qullqita chuqaykuspa viajanqa, más bien evangelio niqta viajana nispa ñuqa k'amirparqani payta. Qanqa chay t'ukuywan Hamunki Coreaman masmianpis astawan kutiripuy nispa. Evangelio predicanaykita qanqa viajakuspa purisanki nispa. Chantapis nerqani ah inglesesqa manchay cosas runas kasanku. Viajas viajasapis amapis qam ima importasunki nispa niwanman karqa pero qhupchaman hamurqa uraykurqayku chaymanta wicharerqayku huk carroman Apcotoman rispa. Chantapis ñuqa ñuqawan khuska pay hamurqa niwarqa wiraqocha Park nispa. Ah tata Park kunan ch'isinichu wasiykipi puñuy atinman atiyman nispa waturiwarqa. Chantaqa qankuna puñunkichis may mayqen wasipis mana hayk'aq qhawarisqaykichista chanta pay chamurqa chantapis hamurqa chaypi huk ch'ampa karqa chay ratopi mana kaparqaykuchu caminilla ni pozoykupis karqachu ñuqayku upiaq kayku chay montemanta yaku urmaykamun chayllata chay estomago coreanota inglesmantawan hina ujina karqa iskaynin chay rato ñuqa cuenta qukurqani chay ratopi ñuqayku upiaq kayku kan upiaq kayku kanpis chay yakuta mana imatapis ruwawaqchu kayku wijsayniykuta pero chay misionero upiaykusqa huk vasollata chaypi libre q'achalerawan kasharqa payqa tukuy tutantin puririsharqa bañoman rispa. Ah tata Anderson disculpaway nispa kunan qhipan semanamantapacha ñuqa t'impuchisaq yaku yakuykita nispa tawa p'unchayta payqa mana allin kasharqa tawa p'unchay pasqamanta allin kasaspa hinarqa chantapis niwarqa pay qhatinawanta y ñuqata nirqani ah señor Anderson disculpe ñuqa maqt'allaraq kani mana experienciay kanchu chayqa pantayniy kashan ah ama llakikuychu niwarqa payqa chantapis niwarqa ah tiyan huk nisunay nispa imataq kanman niway nispa nirqani ñuqa kunankama askha misionerosta qhawani chantapis pastoresta kunankama tawa p'unchaypi mana qhawanichu pitapis qanwan tiyanantaqa ñuqa munayman yachaqayta kawsayniykita por favor saqeway huk watallata tiyanayta nispa ñuqa asiykukurqani qanmanqa Inglaterramanta misionmanta qullqi chayamusunki chari nispa nirqani ari niwarqa payqa ñuqari mana pipis kanchu yanapawaqqa nispa nirqani payman chaymanta a veces yarqhaypi kashani misionmanta qullqi chamunqa chayqa qanqa askha t'antawanchá tiyasanki mana huk t'antallanchispis kanchu ñuqaykupaq imataq kanqa nispa waturirqani ñuqa chiqatapuni suyasaqcha t'antaykita qanqa huk t'antachá quwanki entonces manañachá Diospi apoyakuy atiymanchu chayqa hatun ch'ampa kanman chantapis pay ima niwarqataq ah entonces imaynata ruwasunman nispa hinata ruwawaqchu ñuqa niykiman chayqa yarqhaypipis kasaq chayqa qampis yarqhayki yarqhaypipis kanki chayqa amapuni yanapakusunchu qan yarqhaypi kanki chayqa mana yanapasqaykichu allinchu hina kashan nispa niwarqa allinchu kashan hina ruwananchis ah qan junt'anki chayqa mayma ch'ampapis kanchu Quimchoman riy wasita rimuy chantapis hamuy ñuqawan nispa huk huk semana pasarparqa chanta wataqmanta pay hamurqa mask'awaq ah tata Park kusisqa churakuy nispa ñuqa Diosman orani chantapis payqa qullqita quwan Quimchonpi wasita rantinapaq nispa ah señor inglespichu oranay tiyan imaraykutaq qan inglespaq oracionninta rato kutirichimunki manataq ratochu kutirichimunki coreanospaq oracionninta qanqa ayllustachu qhawarinki nispa payqa tata Park khuska tiyanachis niwarqa chantapis chiqatapuni ñuqaqa mana kanchu pipis ñuqata yanapawaqqa ñuqasinchitapuni yarqhaypi chantapis kashani. Chantapis amapis feyniy kachunchu chayqa ñuqa atini yarqhayta pasayta. Entonces hina ruwananchis tiyan ni qolqe ni mikhuy kaymanta haqayman hamunanchu tiyan. Huk wata hunt'ata khuska iskayniyku tiyarqayku ñuqa Diospaq ñawpaqinpi orarqani. Chantapis tariy atirqani huk wasita paywan tiyanaypaq. Payqa huk watata ñuqawan kasarqa chaymantapis pay ripurqa. Chantapis chay wasita ñuqaman qupuwarqa hinapi pay ripurqa. Ñuqa kunankama tiyani ni pipaq yanapayninwan pero Dios ñuqata waqaychawan a veces mikhuy tukukapuq kanpis yarqhaypi kasarqani chantapis hina a veces karqa. Pero mana hayk'aq ñuqa chayta runaman willanichu mana hayk'aq ninichu mana kapuwasqanta ni hayk'aq willaqchu kani runamanqa. Kunan ñuqa mikhuni hasta wisay punkinakama chiqatapuni ñuqa hina kawsarisani kunanqa. Iglesia ukhupi rantiy atiwankuman huk furgonetitata pero paykuna hatun carro rantiwanku chaypi ñuqa purisani chantapis allin apartamentota quwanku. Dios manchaytapuni pacha quwani Diospaq ñawpaqinpi kay sumaqmanta astawan allin kasan. Ñuqaqa nini kaypicha kay evangelio obra tukukapun nispa. Ah, manaña atinichu kunan kaypi kay evangelio obra tukukapun kinsa tawa kutita hina ñuqa qhawarisarqani ñawisniywanqa manaña atikuspa hinarqachu mana atikunchu nispa ñuqa qhawarirqani. Chantapis Dios kawsarisan chay tiempo pasqanmanta manchay k'achamantapuni Dios apaykachisawayku. Huk palabra Bibliapi ñuqa uchikallata ñawirirqani pero chiqatapuni ñuqa ñawirisarqani chayta chantapis qhawarirqani tukuy imata chay ukhupita Diosta qhawariyatirqani chayqa sumaqmantapuni kasan. Kunan machu kuraqña kani pero allin kaq tiyan misionpi ashkha imas kanpis mana jubilación ñuqaykukta kanchu. Chantapis pusaq chunka watayuqña kasani chantapis pulpituman willarimusani wakinkuna iglesias publicaspi suqta chunka phisqa qanchis chunka watayuq paykunaqa samasankuña. Diosqa waranqa imaspi wakichisan. Mana ñuqa hayk'apis kallparikunichu presidentewan tinkunaypaqpis pero kunan kutipi chay presidenteqa aqllasqa karqa Keniapi vicepresidente hina kasaspa warmin chayamurqa kayman chay huchasninta pampachasqa kananpaq. Ah, pastor chay vicepresidenteta kay evangeliota predicay nispa warmin mañarikusawarqa. Chiqatapuni mana atirqanichu mana kapuwarqachu tiempoy sut'iyayninpipis kanmanchu nispa nirqani. Mana importanchu niwarqa warminqa. Sut'iyayninpi ñuqa rirqani. Ñuqayku predicarqayku payman kay runata salvacionta tarirqa. Chaymanta payqa candidato presidente kananpaq chimparqa. Chay ñawpaq presidentetaq wak runata apoyasqa pero kay runataq presidentepi tukurqa. Chiqatapuni chayqa uhinayarsaqa huch'iymanta. Keniapi machay ch'aqwa kay yacharqa pero Keniapi kunan ch'inlla kasarqa. Presidente kasqanmanta ñuqayku huk campañata ruwarqayku Estadio Chamchilinpi. Paytaq iskay runata mensajero hina kachamurqa y chay presidenteri ñuqa machay tapuni gracias qusarqani payman. Qhipan killata pacha pukuy killapi marzo killa nisqapi ñuqayku saku khuska llank'arinaykupaq paykunawan. Hinata ñuqayku llank'ay munasayku Dios hinatapuni ñanta kicharisan. Kayqa sumaqmantapuni kasan Dios imaynachus llank'asqanqa. Ñuqa waq suyuman rispa hatuchis pastores paykunawan ñuqa tinkuni. Uj kuti Tanzaniaman rirqani. Chaypi 2000 runas kasarqanku, manchaytapuni junt'aykurqanku, tukuyninkupis pastores karqanku. Askha tiempota kasarqayku, uj phanita ñuqa predicarqani ñawpaqmanta. Chaypi 20 30 runas kasarqanku, chanta paykuna sayarimurqanku. Ñuqa predicasaqtiy, paykuna wasinmanchu kutiripuy munanku, imataq kasan nispa ñuqa qhawarirqani. Pero paykunaqa sayariytawan tusuy qallarirqanku paykunaqa. Paykuna manchay kusisqa kasarqanku pecado pampachasqa kasqanmanta tususpa qallariyninpi. Ñuqa t'ukurirqani wasinkumanchá ripuy munanku nispa. Pero paykunaqa tusurisarqanku, chayqa mana hinalla kasarqa. Kunan kutipipis Fijiman rirqani campañata ruwaq. Chay organizadortaq tarisqa uj lugarta 1000 runas ima chayanankupaq. Tukukuyninpi ch'isiyayninpi ñuqayku tarirqayku 2000 chayman yaykuq kanku. Hamurqanku 2000 runas. Chayqa manchaytapuni junt'aykusqa. Wakinmantataq paykuna pastores karqanku. Ñuqa paykunaman evangeliota predicarqani. Evangelio predicay tukuytawan. Ñuqa nirqani predicananta chaypichus pecado perdón tarin chayta. Chaypi 7 pastores chimpamurqanku testificaj. Paykuna manchay k'achatapuni testimonionta qusarqanku. Chantapis ñuqa nirqani mañana tiempo kanchu amaña chimpamuychichu nirqani. Chay Fijimanta ñuqayku ripurqayku chay waq llaqtaman rirqayku. Chay llaqtapipis isla karqa, chaypi manchay k'acha ruwaykunas kasarqa iglesianchismanta. Ñuqanchis kay palabra ukhupi, kay palabrata nisqallanchismanta Jesús tarikun kay palabra ukhupi, chay t'ukuy ukhupi Jesús kawsarisan. Chay pecado pampachasqa kasqanmanta pacha qankuna ari ninkichis chay Diospaq palabranta chayqa ñuqaqa mana kay pecadollamantachu pampachasqa kasan, sino Jesucristo pichawan tukuy huchasniyta, chay pichasqanmanta Jesús ñuqanchis ukhuman yaykun. Jesús ñuqanchiswan khuska tiyasaspa payqa k'anchay kasan laqhayaypi, chantapis payqa saqsana kasan llarqhaypi, chantapis ñan kasan kay evangeliota predicanapaq kay pacha junt'api. Sumaq may sumaqmantapuni kasan Dios llank'asqan. Chayqatapuni chay hina usqhaymanta kay pacha junt'api. Campaña Dallaspi askha hermanos coreanos rirqanku. Ñuqa chay wawqimasista pusaytapuni karqani, sinchi k'achapuni kasarqa imaynachus Dios llank'asqan ñuqanchis Jesucristomanta astawan chay huchasninchikmanta llimphuchasqa kayqa huch'iyninllamanta kasan. Pichus chayta hap'in chayqa Jesús huchasninchista perdonan, chayta ñuqanchis sunqunchis ukhupi hap'iy atinchis. Pedro ima nirqataqri? Mana payta ñuqayku hampiykuchu atiyniykuwan, porque payqa mana ñuqaykutachu qhawarisawayku. Kay unquyqa kay cojoqa pay sayarisqallan, mana ñuqa imayniyuq atiyniyuqchu kani, mana ñuqa espiritual kasqayraykuchu. Ñuqa kay perdón de pecadota Señor Jesusmanta tarini. Ñuqanchis tarinanchis tiyan Jesucristota kay huchasninchis pampachasqa kananpaq chayrayku Jesucristo llawarninrayku chayta hap'ispa chay cheqata mana chay huchasninchis pampachasqallachu kanqa chantapis Jesucristo ñuqanchiswan khuska kasan. Chantapis Jesusqa ñuqanchiswan khuska kasaspa ima ñak'ariypipis sayk'uypipis nanaypipis llakiypipis kasanchis ñuqa ruwasaq nisan hinata Jesús nisawanchis. Ñuqanchisqa mana chayta uyariy atispa llakikusanchis phutikusanchis chay hina kasan runamasis kaypicha kay ministerio tukukun nispa qhawarini a llakiy kayqa nispa kaypicha tukusa kay ministeriota askha kuti chayta ñuqaman pasasqa pero ñuqa llikch'ariqtiyqa chay añiyasqaña karqa ñuqa puñuqtiytaq wasipi q'ayantin tukuy imaña allin yachasqa kasarqa runamasis mana ñuqa kay huchasniy pampachasqa kasqamantachu sinoqa Jesucristo pampachan pecadosniyta chayta ñuqanchis hap'inchis Jesús ujina ñuqanchismantaqa Jesús hatun atiyniyuq kasan chantapis ñak'ariyninchis tiyan manaña atikunchu nispa ñuqa askha kutita hina qhawarisarqani hinapi kasarqani chaymanta puñurisqaymanta tukuy imaña allinyasqa kasan hatarikunchis tukuy imaña allinyasqa kasan chay runa hina kasan pero q'ayantin uj hina kasan imarayku hina kasan pay porque Jesucristo hina ruwan payqa chay uqsuparpa qarallawan mayt'usqa kasan runa masis Jesuspaq llawarninwan ñuqanchis chay pecadonchikmanta pampachasqa kashan chayqa mana ñuqanchis chay pecado pampachasqallatachu hap'isunman sinoqa Jesucristo pampachan pecadosninchista chayrayku Jesucristo ñuqanchis ukhupi kawsan llakiyninchis tiyan phutiyniykichis tiyan ñak'ariynikichis tiyan chay ratupi qankuna ñak'ariypi kankichis mana qullqi kanchu chayrayku pero Jesucristo ñuqanchis ukhupi kasan payqa may chhikatachu llank'arimunanman Jesucristo ñuqanchis ukhupi llank'arimunan hatunmanta chayrayku imaraykutaq ñuqanchis mana Jesusta mask'anchischu Señorpaq sutinqa Señorpaq sutinpi ñuqanchis thaskirinanchis tiyan chayrayku ñuqanchis kay librota publicaspa tukuy runas Seulpi kay pacha hunt'api ñawirinankupaq astawan. Chay librota venderpaspa 16,000 pi tawa dolarespi rantiy atisunman kinsa tawa librosta hinapi kay palabrata transmitiy munayku chaynejta waj runasman. Mana sasachu kasan iglesiaman hamunay kay sermón pastor Oxuparpata uyarinallaqa. Pero mana sino chayqa sasachu kasan wasipi ñawiriy atinkuman paykuna llik'iyta paykunaqa hina pantasqa hina kasankuman runa wawqi masis hina ruwasanku waranqa runas chayta qhawariy atinkuman chay estadisticata ñuqayku urqhuyku Seúl llaqtapi askha runas mana riqsiwaykuchu kanpis chantapis nisanku secta kasqaykuta pero paykunaqa librota ñawirispa pastor Oxupar hinamanta parlarisan chayta yachanqanku chayqa paykunaqa tifrarikunqanku. Ñuqa kaypi kasaspa mana ñuqa kay salvacionllatachu tarinaykichis munani tukuy suyu ñuqa munani pay tarinankuta salvacionta Seulman hamuyku iglesiaman mana allinchu kasan kay iglesiasqa kuraqninmanta kay iglesias pastores hatun iglesiasmanta paykuna khuchichasqaña kasanku chiqatapuni iglesianchikta riqsinki chayqa k'achaman qhawarinkichis chantapis Diosqa ñuqanchista apaykachawanchis chayta sut'itapuni qhawarisanchis. Ñuqa imatataq niyta munayman? Ah, Señor kay huchasniy pampachasqaña kashan manchay kusisqa kasarqankichis qankunaqa. Pero mana chayraykullachu qankuna kusisqa kasankichis, hatun gozo tarikun mana chay pecado pampachasqa kasqanmantachus, chantapis Jesucristo ñuqanchiswan khuska kasan, Jesucristo llank'ay munan ñak'ariyninchispi, qan Jesuspi creenki chayqa Jesús yanapasonqa, hinata ninayki tiyan, hinata Dios llank'an. Ñuqa qhawarini waranqa kutista kayta, kunan pachapis kay COVID qallarin chaypi, chay COVID niqta mana atichischu ruwayta serviciota, chayrayku online niqta ruwarqayku, chantapis rusopi, chino, inglés, francés, español, coreano, suqta qalluspi kayta tikrarerqayku. Sumaqmantapuni kasan, sapa rato 2000 runas yaykunku sapa sesionpi, mana ñuqa chayta creey atirqanichu, chaymantaqa ruwallarqaykupuni ñuqaykuqa. 576 canales paykuna transmitisqanku mana permisoywan sermonniyta. Chantapis ñuqanchis manaña transmitirqaykuchu huk canal niqta, pero qhawaqqa quejakurqa, chayrayku watiqmanta transmitinallataq karqa. Chanta jayq'ay mit'a otoño nisqapi 600 imas mana permisoywan paykuna transmitisqanku. Chiqatapuni hina transmitisun chayqa waranqa qullqitachá gastananchis tiyan, pero tiyan huk canal manchay riqsisqa CTN nisqa Estados Unidospi, ñuqa coreano ñawpaqmanta chaypi chay sermonta transmitisarqani. Chantapis phisqa hukniyuq canalespi sapa p'unchay sermonniy transmitikusan Estados Unidospi. Ñawpaq watasta qhipata huk canal Keptonpi transmiterqanku, chay ratopi ñuqa ruwarqani huk eventota 30 chininiyuqmanta, pastor Micho 15 chininima ruwarqa, chay ratopi ñuqa manchay riqsisqa kaspa hina sarqani, chayrayku runaqa riq kanku qhatisarqanku pastor Oxuparta, chanta chay transmisionta sayachinayku karqa. Ay, sinchi llakiy phutiy sayarqayku chay sayachirqayku chay transmisionta, chantapis nirqani chay librota publicasaq nispa, ñuqataq ruway munarqani campaña pusanpi, chay campaña pusanpi karqa chayta libropi qillqarqayku karqa, titulon karqa El secreto del perdón y del nuevo nacimiento, chayqa sumaqmantapuni kaspa hina sarqa, chaypi vendekusqa askhamantapuni. Chantapis waqyamuwarqanku askhata libronejta. Kay musuq watapi munayku transmitita askhata kay libronejta, kay libromanta. Chay libroqa mana karuchu kasan. Kay libronchista ñawirispa chantapis kunanichis. Sichus pipis maypis secta nisonqa chayqa ñawirinanku tiyan yachaspa paykuna ninanku tiyan manchaytapuni pachakusayku chayrayku chayta qhawarispa kuraqnimanta iglesias Coreapiqa nisanku chantapis pisiyanku runasninqa, chayraykupis askha ch'ampas tiyan kunanqa kay evangeliowan munayku aqllayta watiqmanta watiqmanta kutiriy munayku Seulman, mana kay 10 kamachinasmantachu, mana kay credo nisqamantachu, munayku hunt'ayta kay suyuta kay evangeliowan. Pedro nerqa Israel runas. Mana paykunata sayarirchinichu. Chantapis askha ñan ñawpaqenchispi kicharikusan kay pacha hunt'api. Llank'ay atinanchispaq ñan kicharikusan. Chantapis tiyan runas paykuna ñuqaykuta atakasawayku chantapis ch'ampas tiyan pero Dios niqta ñuqayku rantiyku kay hallp'ata machay kusisqa kasarqayku mana t'ukuriyatarqaykuchu pero chaypi chay construcción sayarichiyku chayqa chaypi cultuyku karqa ayuntamiento suyupipis chay chhika chay chhikatapuni chay toriawarqayku chantapis iglesiaqa chay iglesia Amor nisqa paykuna manchayta mañarisqanku urqhunankuman urqhunankucha tiyan iglesia de Amor pachaquyku Diosman chiqatapuni agradeceyku askhata Diosta chay iglesia Amorpi maqanakusanku partinakunankukama Amor chayqa Amorkama chayqa nichá paykuna ukhupi maqanaku kanmanchu chayrayku Diospaq ñawpaqinpi pacha qusayku ñuqayku Dios niqta llank'arisayku runas llank'arisanku iglesiaykupiqa mana pastor uqsuparchu kasan pastor uqsuparqa predican evangeliollata Dios kawsasaspa Jesuspaq llawarninrayku chay huchasniykichis pampachasqa kananmanta chay ratumantapacha Dios kawsasan sunquykichis ukhupi chayqa qanqa munasqa wawan kanki ama manchachikuychu ñuqa qanwan kasani ama llakikuychu ñuqa ujlla qanwan kani ñuqa tukuy ima ch'ampaykita allinyachisaq ñuqanchisqa mana hinatachu creesanchis ah Señor allin kasan kay naqan pero chantapis ñuqa wakichisqayta ama hinata ruwananchischu tiyan iskay palabrasta Jesusman ninanchis tiyan tukuy imata makisninpi saqinanchis tiyan chantapis kusiypi kankichis chay munayninman chay k'acha kasan qankuna chayta chay Jesuspaq munayninta tarinkichis runaqa tifrarikun iglesiaman hamun salvacionta tarin chanta kutiripun pero Dios ni huk ocasionllapipis tifrarinchu chanta saqrapis kachun tupipis kasaq Jesús ñuqata munakuwan chantapis gracianta quwan wak imata mana yachanichu pero chay Diospaq sunqunwan ujlla kayku chay pecadonchista pampachan qankuna pecadores kasqaykita nej kankichis pero manchay kusisqa kasarqayku pecadosninchis pampachasqa kasqanmanta chaypi Dios kusisqa kasarqa ñuqanchis tarinchis chay huchasninchis pampachasqa kananpaq manchay kusisqa kasanchis Diospi kayqa gloria kashan Diospata ashkha pachi quykichej.